Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Reza Olivia Putriadi ini dari kelas B. Anda sedang batuk atau bersin. Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Yang pertama, gunakan masker atau tisu. Yang kedua, gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung saat batuk. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam untuk menutupi batuk. Yang ketiga, gunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut saat batuk. Selanjutnya, saya akan mempraktekkan 6 langkah mencuci tangan. Yang pertama, cuci tangan di air yang mengalir dengan sabun. Yang kedua, gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Yang ketiga, gosok sela-sela kedua. Yang keempat, gosok dengan jari dengan posisi kunci. Yang kelima, gosok dengan jari di jari secara bergantian. Yang keenam, gosok ujung kuku tangan kanan dan kiri. Lalu bilas tangan dengan air